Пии аймаандағы Лахтайлар аалындағы ортымах школа пылтыр «Тӧреен тілнің кабинеттері» марығда аралазып, 500 муң салковай утхан. Ол ахчаа пеер сағамғы технологияларнаң тиріндірерге иң кирек ниме-ноолар алылған. Ол санда интерактивнай чарды, наа парталарнаң одырҷыхтар паза кӧзенекті чапчаң сағамғы кӧзеңе. Амды аймах часхы ӱгренҷілерні тӧреен тілге кӧніктірер хоза чахсы оңдайлар пол килді. Пу ӱгредіг пірігізінде пос тілі уян пілчеткеннерге кӧрілген программаҷа апарылча. Олғаннарны пастағы класстаң 11 классха теере хакас тіліне кӧніктірче чалғыс ӱгретчі Клавдия Чебодаева. Ол полған на урокты аймах пособиелер пастыра паза пос оңдайларын киріп апарча. Ағаа хоза уроктағы нимес занятиелерде оларның сағыс-кӧрізін алғыдып одырча. Ӱгредігге кирек ниме-ноолар алып алар ӱчӱн ӱгретчі кізее аймах марығларда аралазарға килісче. Піс ідӧк ікі хати кабинеттер марығында араласхабыс. Анда піс призёр пол парғабыс, анда мин призёр пол парғам. И піске принтер пиргеннер. Ол принтерде сканирование, сканировать чарир, анда прай нимелер итклеп аларға чарир. И уғаа чахсы уроктарға анда кирек материалны анда копировать полыпчазың. Хынзаң, олаңай палаларны научно-практический конференцияларға проекттар итчебіс. Анаң олар анда ниме идіп, ол палалар аны сығарып алчалар прай, итклеп алчалар. И хакас нимезі пар, анда буквалары прай пар, и анда даа прай печатать полыбысчабыс. Алахтайлар аалындағы школада орыстапчатхан тӧлні хакас тіліне ӱгредер аймах оңдайлар тузаланылча. Кем дее наука істезіглік тоғыстар, алынҷа программа алай ба марығлар пастыра пілізін тыытча. Че ӱгретчінің алнында хакас аалларынаң сыххан палаларны тӧреен тілге хынарға ӱгредерге пастағы пӧгін турча. Пурунғы кибірлерібісті паза культурабысты хайраллап халарға кӱстеніс иділче. Улуғ алғызым читірерге итчем, іди хакас тілін ӱгренерге. А хаҷан полза улам, улам пілін аларлар. Хаҷан полза тем чуртаста сыра піліп аларзар. И прайзы хакаснаң чоохтасча. Минің пір палам ам врачха тоос салған, психиатр полча Кемеровода. Ам телефоннаң чоохтасча, прай хакаснаң чоохтасчабыс. А школада ідӧк хомай пілген, ам хакас тілінең прай чоохтасча. Я, сағызы кір парған. Ам ол палаҷахтың. Анаң улғат парзалар, сағыстары кір парча. Хакас тілі кабинетін мынаң даа андар амғы технологияларнаң тиксі пайыдып алар пӧгін турча. Ідӧк иргі поларны наҷылабызарға халды. Анда даа орыстапчатхан олғаннар пос тілі уроктарына улам хынып чӧр турарлар. Сағамғы туста мында хакас аалларынаң килген 100 азыра олған ӱгренче. Че пӱӱнгі кӱнде оларның читізі ле пос тілін пілче. Антонина Томачакова, Алексей Бурнаков, хабарларға.